Үтүү күннән күндү истәчиләр бит онна көрәчиләр бит бүгүн неделе бит күне бәйтинсе болар балаганын сүрбе тоқсыз күне чебдик берине көрәгөт истәгет тетим чагыгар. Бүгүн күнгө хенгетер билге болох бу режиссёрдар Ольга Степанова, Михаил Эверсов, онна минитачы Нюркуяна Батуева. Тоқас бидди кеяка бу кене дорубията баста кеместеге турукта конуга бу бир самый сүрүн организм мыт бир болар. Онуга бу бүлү бөлөк улуугар саңа диализ кине анын телечи арыйда бутугунан билеген беги кылжыттар бүтүн кетер кепсетиях. Орионер кердарнагы нефроклиника диализ кийинин төрүттечите нефролог бирас Марфа Николаевна Бурцова бүгүн бийе кылдыттыр үтөкүнүнө. Уанна тулур коммерческая суук терилте берисе дейтиле Котуя Лаврова үтөкүнүнө. Ага, жотон ордук чолан бу бүлүү белохулустарыгар нюрба сунтар үйе бүлүү улустара жоно кабыллалар. Оны то юрюлі ақсоным болар, бір үй болла. Бұ нефроклиника ағылды бұда, жа, кепсияға, кепсияққа. Бастатан тұран бағы баларын ұңыр бұққатығар, бігі үйірі бүтін үлістер бітігер. Оны там бұ, әтергілі нюрба ұлығығар, үйе білі оны сонтар ұлығығар, ұлығын ұлықтақ тұрыр, әтергілі кіртікі үйірі бо атырджахын он сетте күнігер беге улус бағалыгын күтті, улус нюрба улуғын администрациятын күтті үйрілік мероприятіні оңрамуд нұрот үйерден ұлрабуд деханады. Бұттаны үлі жегінен сағаламыда ден екі түхінші сүрбе бір сылаққа беге тоқсынню гади, хотя если это славно Тулур, она не про клиника, председателя Ольга Фанасьевна Мельчинова была мы депутатка, не урбалоган депутата, гар Григорий Вантанина Фанасьевна на прием на кирельджупт. Бо диализ кирельджар эргахтар, трансплантированный эргахтар, кахалхаларын кепсете, она Антонина Фанасьевна и тантурардах бегиттен, бо Білі-білік районларға мен нюрбаға диализный центр ағылар кіқтақ туден кене инициатива да болар болады. Оныттан ол бігеге кәпсетивитегер мен әтен тұрардақпын, что ұлыс бағылығы, ұлыс администрацияда көмілігін, джеуот берін көмілігір болағаны, қылар джеладе мен оның ден бахарылын бұд. Оны кемсетейін нек хағалан бұда, оны то бұ беге көң акранға видеоны көрөбіт. Бұ арылы, бұтын диализны кейін ихинағы іс тұтылын болар болаға де. Қай деке тұрары кейде, оны тұн көрдіққо бары условия барды көрілдіне. Бар условия барыта бар. Беге балыға стақ бітте. Балыға әппеттер санитарно-эпидемиологической требованиянан барытынан бұ квадрата тәргілі бұ тоқ тәрілті, балыға тәрілті тегер тоқ бар тоқ тек қағы ерденілер квадратурата, уыта, уатта, освещенета, онытын вентиляцията барыта бұ ремонун улус администрацията оңырын тұрар, но олы күскеден мақтанықпын бағарыбын Алексей Михайлович Иннокентьевка, нюрба улуғын главатыгар, онна, значит, бұ корат, нюрба коратын администрацияттыгар, бұ әттеққа нюрба улуғығар олық тоқ сплачонный бағай біттір. Администрация күстәк бағай администрация өлелер барыта береметігер. Береметігер. Хүрбе 2 хыл мартайтан сағалан бұ беге атыржақайға хүрбе өз сылға арайдақ бітті. Ремонын бұ біреме оңыран, оборудованиені ағалан, маскаттан ағалан, бада подготовка тұруаран, ұрықтыр мүнен білейін ағалдан үлелі елдеуіт. Олыс үшіге онытын күн бүгін қолбар бірей болды дейді бітті арылды бұда. Күн бүгін бұ манна кімнәк, қайда құрыттарын келелдер өтті пепе көрдік де сұнтар, өйе білі нүрба олықты оқтары дейді бітті. Тұ манна кенер пропискалақ болықты оқтары бітті үддебілдер дейді. Ердебілдері дейін оттын бүлі білі құрайынлар ғарден аттан аспып бұд. Күн бүгін бұл
сунтартан үстки хилсилжан эмтенер диалиһынылар нюрбаттан сылжаллар бастан халар бутыр 12 кеге келбите бу хасемет сылыбыга дойдуларгар хатан барбакка жукуской коракка диалистан халжы бутыр хактар бу бюрер хактар диалисалар болохтарына бу бюр аппаратыгар привязаны болалар эптенигнан булганы үрен көтөн жерлерге баран сыннанан этергедле тынылан ага барандар эмтенен келеллер билген буланы постоянный алта ырыктакпыт антонна конечно бу мощность бүттен бу диализный центр мощныга 6-10 кигине эмтир 10 бөрге аналлах улахан бу тугу объеги берен биха улусклавата улахан өңүнү оңрон турар Аңарда сол Нюрбары районугар болбата, Сунтар районугар, Үйхэбли район ырхықтыра кәлен, чуга соттон хатар улус нехелектер кәленер әмтенедер ертерілен турар балыға болар болады. Ону таханнан бу беге аспыт неделеға нефролог біраз приемын арайдывыт бор босқа кәленер анализтах, узи түбігінен кәленер нефролог біразка бердерін көрдіріктерін сөп. Пинеган будет куской корока каленеспекке, коловра чугас хатарни хелектертен, ага, бо районнартан каленер. Осынан бюрерытын бо районнарга тон саватутарга бланнах балы хатарилен. Значит, үлелей турар. Ото Джон Серге бу олох мақталы лохан болуқтақ, онда то бу үрүлэг арылды тэрэхэнгэр тааны тутуғырғымыстанар бэйлэрми мақталтыларны питтэрэ болу. Аннака. Джейлэргэр уоттары гэджэг бу жокускай коракка итчарахтан колумрэнди, онна арас хаста ажонда бар болуқтарын сөп джейлэргэр ордук хэджэнрэн, маннык эмтэнэллэрэ кэлнэргэ ордук үчү гэй. Сөп билгэн бэйгэ котуя нэкэтэр кэпсэтэх бит, отэн бэйн эмэ бу тэнгэ үлелі жаған, етеніне әнбәң әметті тұспы историялы ақ болаған, бұл қағаңыттан маңық үгірігін бәң білбеккені, онатын білем барыңын бұл маңы ағырынар ғары еқай кемнен құрды күйіс көмі өйі біл бол бұттарай. Аты бәң тұғынан кәрсер болақыны мен үс олығылы ақ бұл, үс сенін ақ бен, кәрген ақ бен. Ано бастан бы жыбытым усанан диализга колбомутум аромна 400 сылым болду. 400 сылым болду. Амстан билеге жарбар 2 тагынча уна сылдакка чурап чыттан анжабына. Ано чурапчылар мен манна токка айттылар мен центрга көддүрүнө айттылар. Тоо жата кана төбөм деп билеге жардан давлением такарда отуратыр. 150 180 где-то 200 калы диета карата, эмиске байдык. Ол неше байды улер там же. Ага. Он не сем дел бы гачарата, бле, дүрін-дүрін гачаналары да. Сем тоқы гачар болай, дейдем, че бана кора көлі гачып, че тоқа балыға керем барамын көддүріні, берей бұға көддүріні. Ол хағына анализтарым дебе байды күшейдері біт. Ага. Настан көддүріні. Ага, хэп. Ну, хим біз онок бар болады давлением дел бі үрдүрден. Улі хин техпін барам ле давлениену шуды ке, тоқ бар дұрове бада давлениеттан тақары біт. Ол хағына білігі жоп болам, білбәк болам де. Оно дорогойген ден бараннар төптөрү ыктамыслар. Потому что анализтерим бада чөйтөрүтө. Чотун ондук ден бараман бардам деп ойду бар. Төптөрү барды. Ону уже тук хылай ачырдым. Хылай ачырдым. Кайдарын архыта жыкпан багарар дим уже тугум бар эбитсеп симптомы керенер дааде. А так бөрүм өзү ден логой берди огата. Эрде пилнефрит турара жуттара. Ол харде. Но ондук обун эмтемитим. Эмтемитим. Ол кенеттен жаманды көркелемін өлелі әдім. Оның оға жаманары білі сейім дәл бұға жарады. Бүйірі мәжірім білбәк бұлам де. Сейім мәжірігер тұғы әбіз байлывайшы қолынан аларады. Диклофенат олағана. Аға білі өлелер бұлам де. Қаптатан де? Аға, ұрытан аға күшті ақы болан, оламын оқол бәрін әрадым. Бәйім бәйбәр. Ага. Балыга көтөрүп бекебинер. Ага. Ара ахан калар. Туна жаста бутак, но ырыйда дагыны кайрыт. Онтон атагым эр болупты. Эмиске байды. Он айыннан инин жөмүлү кыдай кабрабын келебин аты дедим. Атагым испитер уже куттанны маккай. Ой, кайда мен атак испеп болади. Интернет ин акты мен жеп куттук. Онна ол
бир хил булан барамын. Эме чөрөпчөл направлениена нарекалар булдамди. Үлүбай келбеккен балагага хап. Эме келдим медцентрга. Аны үйдүлдер миген. Кая ми келдинде дедилер. Ага, деди муна. Жанал спин көрдүлөр, хаятлар онтон анализ кылдылар. Олдан барам бир хил булан барын уже креатининим 300 сүрбө болуп кетти. Аны сойдум ака аны креатинин да яны билбек булдамди. Ага, хорошо, что себе любит, когда мы берем билеты. Я чувак, я еще билет плату, когда я чарен. Ага, ну, это лер, то берет, как же я делал, пересад кабрарк. Меня так сойян калым шокалым. Мен кодук сойбу жоннор нергел бактар. Бастыгы кирерке. Информация гаяк болан, жонны жоп планна кычык, энтиэнэ жоп платугудан билбек план тистуунан дебе кодукта. Онна хаңа биле каватардангын. Ой, баа төрүм бу. Диалист сени билбеккен даганы. Просто бөрүм эрегейде гир буланди. Бестыгынчага эмпылым. Ага, ну так сойдем. Кайдак бу мен бестыгынчага эмпылыкпын себеден. Бу медцентр биле аптекадан кирем мен разы керген мерзуннадым. Да бестыгынча барды эмпер деди. Ага, так сойду. Жолу курдук дептери эме чурапчы барыттылар. Диетаган тутус дедилер. Дээр жаргынтын уже кетен көрөөнгө барар болам же. Ол тухура хем бир луханны билбеппин. Кемде тууда луханны кепсебет. Бардым бен агаңым, бардым бен көрүктакын, агыктакын. Эндробиен булда же. Тон бирастар эме тектерин хөпөтөгөнөн баран билбеппин. Оннук жоннор ырыктелбек. Оны бир эме дааны тийбеп була же. Бар ошарттан нуролдорун ол. Бардын кепселер докторунун бир кейине ыла чаа быы көрөр булактыр же. Оны мөйдүр булак битти. Ага. Ити колу бир өрүгүн ылынарын бастыкы. Ага. Оно психологическое, бу төрт жыл эгер мен раганы жону көрүштүм, э? Жондор нанырды паникалыйлар. Нанырдык олок тукка кирем калалар, ага, э? Куган туркка дек кайып, э? Ага, паникаланлар булалык, ага, батта кепсеппет дагыны олок бүттү жаныллар булады. Ага. Ото мен оннугу нанырганлык бәбір ұлынаммын, бартын ағаммын. Оныттың хамын главны семьялақ бұлам деп, семьям күстіақ падешката бар болан, түргендік ағырынар кейбін. Олейін ағырынаммын, уже бәм өріп бітінен бар бұдым. Бұры тұғой, бұ маны қайдағы, джәлістен тұғой, фейсулы қайдағы оңғыларын, қанны кейлер бен, кемнәғы бағыларын ұжын тіреген бар бұдым. Эмбелеттен тұғын деп көрттік. Бардың онтон жабу тулур коммерческая суох тәрелді. Тәрелді біде ме икес сыла бітті. Икес сыла, ха. Күлін тәрелді бітті. Үлелі жағын, онтон тек бейін әппетін күрдік. Бастығы кәмге аңа диагностарын білбет, муммут, тәммет, бейлерін маның сүйтер біт жоңа. Білігіне бар түмсенгет, аны тон кенлерге көме өйебіл күрдік болар болақ қатты. Көме болар біт. Ити тулур сообщество дем болуп та. Жа организация де. Тери бары наш этерли те. Бега булагына психолог да хоок, тох да хоок олен. Барта бебе бит ырыктар, бебе бит кытта кепсете бит. Ото брастар бит кытта, конечно, ме кепсете бит. Но сүгүн урулан биле балыга хатан, эвитер буланы бу диалиске келенне бебе бит кытта элбек информация барар. Ырык ырыкка берере этере будан элбек курдук. Уну биремелек булык битчи. Аны ти бу тох техпен багарабын. Диалиске диализ бар болан, хэ? Диализне центр бар болан. Биге анрада уйдуга бар баккал роботинеме өйдөк тахпит, хэ? Ага, уруку жылларга булана диализне центр местетен хаяк болан элбах кихе олор бата бойдуттан бардага же, хэ? Билген була центр элбах багая. Элай бес барда республика дөтөр, ага. Анын этекпен барабын диализка кирелерин ага куттаматынар, олу хаме халканан барар. Ону тон бу тулуру кепсир булагына бихе былырын эте да, ыгы коңур болуппут. Былырын ырыктар нар ырыры туунан болбакка ыгыктар ийди бичэ. Наче ыгык болла. Олох ону ырыга кие ханатын өрөк атогон хөп, кие ханатын наалырды. Ону же себеге халкынга таксан.
оху хайдан. Хамы главное все арнгалчыланан была, де. Арчыланан. Арчыланан, ага. Алгыстылары ламыт, чу байы ыгық тарипипти. Ага, барастым мұттыра, ага. Вот, оны таңым бланы бе, бу диализный центр жонлары ме бәбәбітін хүрдән поддержкалы бұд. Ол күрдік бу хасатада, ага, икі қонды кейгер оқыловковтар жон джейлер ұмайан қалбы демескетче. Ол папалары диализник, ага. Ол оны бе икі күн хүйгер бу ұрықта бәбітірі. Пересаженайдар, оны бу диализниктар. Қатчы құмыян мұд, аға он тұхынча берен тұрардақ бұд. Это күрдік бәбәбітін поддержкалы бұд. Тух пары днем бардына. Ага, эти тулур, ага, ден тюмсю, холбахук, тем олар болла, ага. Марфа Николаевна, тон бухатчы, бу джонгутун гытта тенгенник психологическая дана үттюнен бүлде, уанатон бу МТИВге том турга услубен холбра олықту хыджар үлелер, көмелер джон болар болла, кэдде. Матта, уанатон бу тулурген бэн эме үлелеген. Тулурга мин бем эми тариячы учредитель кебетнан тобо хайдах манды терелте битеден этер булак бу ыргактар нефролига ден бу российской межрегиональный терелте бар касамецил булла бар ол үрдүнен булана бу бебит район мутугар бебит дойду мутугар бебит сакабыт сиргер ыргактар элбех битенчтан такса ки холобра бу хабалан актак бутнанди нигенен бу бебит тустак калга бутун барары бутемит ыргактар түмсен муньяктан баран бу мегиттен ыргактар бейлер көрдөн туралдар Марфа Николаевна биха кемлехен тери битер кемлес онно чредитель болор көрдөһү биттеннер тунул көрдөһүлөрүн общественный нагрузка кылынан үлөлү хасыл жабыт. Оттон олиген бараларын бирге түмерге ден. Бу республика бутыр олорор берер хактары. Оннотон именно диализ кереден хылжар ден болбатак наше будущее надежда на будущее ден улган группалах под республиканской группалах под WhatsApp группа тем блиген этергедле WhatsApp-дан элбех сонун тарганар, тох парта тарганар. Ага, инигнам мы ол группага диализка кирери хилжер жоннор, бүрэргактар да холобра, бүрдерин кайда карастыналарын тухунан, тох сонун нахпытын, кана тох пересаженайдар, то есть пересадканы бүрдерин пересадкалап жоннор, бары бир группага барбыт, инигнан бэбэбитин поддержкалган бу хату эсе тасавна эпитин курдук. Анаттан бу келернеди, келерыйга тох терилте битигер офис этеринен ага ахарга терине хаджабытта хату эсе славна ремонтна негиннен билген оттон келериге офис битигер муннен интерестеринен ырыхтар интерестеринен нарыры тухнан санаваккатын улаккатардыгыга көмөлү жок бүтүн багарабыт олиген болгана мастер-классы бу кайдах диетаны тутугар тугунан оны ким тог интересдегенен келен биеха келен үлелехтере демит эрен ханыбыт хатабылларын жогурдарын сатабылларын жогурдарын аха онуттан бу кырджык хату эсетиславна бейте бу ырыны жонкевсеннен болбатак күн күн күннете бейте билер кихи быытынан элбех көмөнү аманы сүбени береллер дигинен кырджык психолог да болбатар психологтар да ана раз болулар болайды да. Негенен бу бебени ырга кайдак курдук бу ырыны ылынан бу улукка тардыгарын кепсетер болак бити. Эненин колору мехи бу бехага звонок келбите. Билер жоным звоноктора отут агыстах уол сахарна диабетинен ылжан баран мигитен психолог көрдөлөр. Аны мен бу бихи бебит терилтебитерин ырбытын бихи келен бихини кытта кепсетен бир группага кирен сүбө маалан ыргыктардан ордук психолог бу маанык улукка күстэктарды кылак жөнөр балдар ыр жабыт дийин биле ханаммат санааларын түхөрбедек жөнөр балдар олор премьер болоннор колобура кийтардыар болади негенен бу терилтебитер ыңырабыт ага оннотон самый туга дийин эттекка бу
Бороюннарынан үлілеген беге активна бомен тәрелтаға бөрінен занимайсы гынар бол бұл бұттан сағалан ройондарына сылжын сынчы бұд ранний выявление әрдетіне. Сөп, күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, әхеке кепсетекі тұғықатын сөп, атутыкки 11616, атутыкки 00, 616 нөмірдерінен әриенге тұстағы айтылар ғытын, долгуер вопростар ғытын тұта, Марфа Николаевнаттан, оны қоту еттін, тұғықатын сөп білген қылғаз ұғойық. Күндістәйтшілер бит, онна көрөтшілер бит, әгі тәтім чағығыр, чебдік беріні көрі істі олырағыт, бұ білу бәлі құлыстырғыр диалез кені арылан тәтім нәқті күлетін сағаланыры ден бейгі ұлжыттар бұтың тіркепсті олырағыт. Марфа Николаевна Бурцева, онна Қотуе Лаврова кілен ұлжытты олырағыр, бігі қайстәйтшілер бит, намну кетен олырағыр бит, оның келері ағасы пілгі тарыққа. Алло, дараба. Дараба, Нұрияна. Үтеу күнінен. Бу бұрастарға кейдіме. Істеве. Бұл нүрбаларда. Аха, нүрбаға арылынна. Диалез кейді. Мен бір вопрос ақына, бір әмінна. Аха, үйіт, істеве, эфирге барғын. Бұл Данияғар Николай Барқоқуев істен мен, орнай Бәдестақ, Бәдестақ сәлесесін интернатер оларығым, күлдастар интернатер. Әпті. Мен мистихара ғуақпын, Аллах көрдіңпін, тері құрқылар мәліппін. Онына мен маңы бақұрастақпын. Мен үті бұраса бүтін көрдік. Бүкенікі бір емеға туғым таққа болды. Дабыленя. Сүз беған, сүз алты ұғым болар, құрағы сүз ағуыңа тиерді. Әпті. Оны бұ ұрамын қомыяр бар. Олақ кәнеке қылайы бола алмақына. Сейім олақ, сейім өйдер бола алмақ. Оны бұл қамтақпына ген атағым олақ тұқса нәйелі қамар болды. Сөп, Николай Прокопьевич өйді өтібі үйтігін білігіне петтектара. Өссі кіз істәтші біт әмек әтіхен олырыр, кедіні тағара біт істе біт. Алло, дұраба үйтігін. Дұраба. Мен бұл әміскі передачыны қолбалмын, Қотуя Лаврованы көріммен үрдәғін үйірдім, долғыйдым. Үшей байтық ғылдарыстан бұл оны ұттан оның кенеға өсті тұқ бар жүйі керіне бұтым сүйбіті өреме дәлші дайдан үйірінен баран ергетігер Марфа Семеновна, әйді оны дейді. Марфа Николаевна. Аха, сөп дәйтілер бұғалағы. Хәп, жәрі Николай Прокопьевич ғорнайттан әрівіндеті, өте симптомдарын әтті дабылы не деті, сегім өтжердеті, ғылайығын деті. Аха, Николай Прокопьевич қолығанын әтті қасастақ кеге болықтақ. Оннатын бұ инвалид базырені бұ қарақпынан көрбәттен, тұғырыттан қарағынан көрбәттен болыр. Бұ маңық радиоға олырын диагноз тұрорар түгірі мәне олырын сөбелер әме табылы бат. Но бұ офсайт тұғынан ұлан көрдіққа қараға мүлтіқ болығына сақырнайдақ та болуын сөп, сақырнайдақ болығына кене қарағынан көрбәт болын қалар. Елеветер үрдік дәвленеттін әме бүрі үлджір деққа сөп. Тәгінен баран бұл мен қайдақтағаны кейіні көрбекі чөпчу диагнозды ұлар олық табылы бат. Қайдақтағаны үрдік тағымнақ профессордар инедігін баттар қолы бұрады. Инегінен болғаны бұл давленеті тақсар, қараға көрбет, кейі бүрі бігет мүлтіқ болар. Инегінен бұл кене анализ тұттырына да обязательно биохимический анализ кровиден болар. Оны ик анализын, қан анализын тұттырын, оны бүрін өзіге көрдірін, бұл бүрін бір-бір келетенінен да. Бұл бір үріті жегенен олақан тоқты инструментальны онына обследование нады тағықсын алақ қолы бұрады бұрыстой иік қан онына анализынан білдер өзінен білдер. Әптенегінен бұл аны тұран манна әтем әте састақ кеге сағарын істіған айы бүйірі мүлттүр.
бюремельтюр. Хроническая болезнь почки ден колобра без стадиях, гус стадиях болон сёб, колору тёрдюс без стадия олата уже тун диализка кирер болади. Вот тут я ханник бар кихеди колору агам хастах болон эдер кихи болон, бу ыры диагнозан чоптюбилергер ит, ага, ит анализ тору туттарын надыч. Да, анализ тору туттарын. Ага, сёб, өссі стәчевіт кытты хар кеннет хара бұд. Алло, үйтөй күнінен? Үйтөй күнінен, Нюргуяна Киритача. Дураба. Марфа Николаевна, он охотуя. Уғы солдаттан, сандаман жақына. Бәттәғі бұл кейін ағылы бұд. Бөдіана варасаттар аваранар болып бітке. Вопроспар кейді бен. Де бұл бөр деттін жейді, охотуя самы әріп кетереді. Анализ кейін білі бәт, онда бөр ені білі бәт анализ кә. Мен әдбәк атастар бұн әмізке сүйтәт кәкен. Ити тоға білі бәт ейден, бастыр вопрос, икіз вопрос болғаны, я бөр, бөрі олардар болғылады дөген. Ана операция кәнеттен қарсы өлтір қону қарыстан алынар ейден. Үйіз вопрос, үлін әнерге, Қанан бұланданары, мақтал. Үліғы деген кекейіне. Жәмет. Жоруғына иттің. Сандаман. Ага. Дарова сандаман. Әлбәқтік бапроска репеттен тұрауын деқанады. Анализ ка биллибет болон сөп. Олгин анальгин бу тухарам показателлера улары илах поллагана үс ый тухары стабильна бу анализ показателлера улары илах поллахтарына бер веркелене канада. Бехе осенен бу дойдубтур слай диспансеризация ден бар. Поликлиника диспансеризация денег раллар. Тану бюджет улеттере жигинен бу учталлар, баспытаталлар, брастер, медиктер, колору бу медицинская осмотра хуах, кайдахтаны улега улелишках тара хуах, индигнаннар стабильна бараллар. Антон бу де улелебет өтте, самозанята өтте, бетін дұрубетыр, олақ кір жигинет теққа, олақ кір дұрбетті жоннар баллар. Негінен кенерге олақ соғычу болан қалар. Бу хатуя сеті сауына предпринимательлер деп тынды. Олох кадар бетет. Олох кадар бетет. Нинан ол ана бир декелен бабат тата тен холобра көрдүрүн ок канада денетер. Ага, оннотон самое основное эпитин ген давление лахатин булат, да? Давление лахата, оно бу сигим элдир диди диклофенака менен уколанар эти биттинди. Каптата хаджи каптата. Самый сыга. Эти бастыкова проган. Икиз бу прогар трансплантация бүер пересадка та ден о этерди. Бу биги дойду бутугар бүер пересадка та оңгылдар родственный. Хепте вон натон лист ожидания турухтахтар бу бүер ырхахтар диализка хилжар ырхахтары биги республиканская балыга бутугар Бастыгы номерді ағы республиканскі балығы бұтыр, Национальный центр медицины де лес ажидания тұруқ тақтыр, лес ажидания тұруғаннар ұттың пересадқаға ұңырылалылар. Олығы ұңырбаттыр дереместі ға, но, конечно, очырыттақ. Қарыстанды операция кәнеттен. Операция кәнеттен қасы қарыстанар дер болаққын ұттың. Бұ бөрін пересадқалап бүткеге, Тобус толар олох добдоровый кихи курдук болбатах, кене курутун бу пересадкалан мыт саңа бюэре аттаржене бербетин ден эмиген нады. Күн ай эмигектерин нады. Ол де бәйлерин бәрәдіктеріттен тұтылықта. Аха, ол эми сыйы қалты иектерин сөп, ихими иектерин сөп, улаханғы урум оқтерин сөп, аны тұран көрдірім иектерин сөп, очоғын өттін бу бюэрдері қайығай дөттүрі диалиска түнінерлер. Сыл точно қарыстаналар олох. Аха, сыл точно қарыстаналар. Қас бірді кейттен. Әдеттен тұрлықтақ. Илін әңір аралығы дөде. Илін әңірдерге аралылар тұғығар үлі бара тұрар. Бұ бігі бұ ұйсаңатығар Степан Анатолийш Саргадаевтың кәпсетін тұрабыд. Оттан бұ Чурапчы районығар Илін әңірдерге ден анан әме диализный центр балығатын ағар тұғығар кәпсетті. Үлі сағыланы дейін мен өтті, мен жөп-жөт еқпін бағыры бұн, бұл эфирге кере мен Степан Анатолийштің көрсетті. Жана, жүйін онды, аға, құзуым анны ұлық үйірағай оларор, онны кәйлінің әр ұлыс жоны, тұқанның бар ұрақытар ұлыс жоны, бұй жей кергеттері, қайыстыларын барытын ұлық бараған тұрманы жүкөскәйгі кәлендер әмтенелдер болады. Бұл
олог табгастах болар. Олог ошой болар, уанна эпипи курдук, бу холобра ити нюрбага билеген аралына дейдебит, манна үле местеде эмие аралар бадда. Аннук үле местеде эмие. Ачылалар үле. Аннук үле тэхуах лжывыд, оголар үле хеттер келеннер үле лихил жылдар. Негнан оттон бу кихи ахсанытын зулуктах. Леген холовра биеги онча кихине үле местетин тахардывыд. Антон ол алтон кихи хадлы әлбәдіқ бітіне үс сменаға күнайы үлілейдіқ бітіне, конечно, әлбәк кихи үлілейдіқ болар болайды. Наған шөйде, отча тұғыр улуыз холовра бұ социальный экономическай өттінен әме сайдылақ болан тақсар. Да, онық. Қарыс қаллақ, онна сайдылақ. Хәп, істәчевіт күттіғар, кенін істәбіт. Алло. Алло, Эйтиген истебит? Барган? Да, истебит, бар, барган. Сында тэмэрэйдэн, сэдан сэвэнэм нэгэн. Тэп. Хангаран истеп, ихиллан. Тух, вэн, бэгэд бэрэм баллагана, узит мэгэнэн, ханас бэрэм кэрэгэн, хэрэгэн, ахлэзи, я левой почкэ дэгэд дэгэдэр, хэ? Это не сте? Она была на тох, она стала мучить дед, медзи. Она была на она очугом ден эльбахе. Ага. Хамара не сте, а она что бы делала? Она сказала, что была на холобра, нурбага, это филиал, габарас была на да. Направление на ду. Учитывая терапевта на лабанду или затем барыхпан хэп. Ага, сэп. Той тара. Ага. Сардан Семёна итыгын өйдө өтүбүт. Ага, көрсөкка еригекка, онна жаттон хунтар улуха. Олғы чүгей кәтеспетім сұнтар ұлыстырыттан әтергелі бапростары, интерегектері дегенамын. Конечно, бүйірі олар илақ болағына әбіхәт көрдіріңнады. Әбіхәт бүйір бұрағығар көрдіріңнады. Үз ұйға бірді анализтара әтергелі сразу барыты құғаған болбад. Конечно, бүйірің компенсациялы ғатыр болға дебейтін изменениетін. Енегінан бұ анализтарын үз ұй болуылы тұттарыңнады. Ану тұран бұллағына бұ бігеға кілен нүрбаға көрдірігерде объявление барақ бұпыт бүкінне телефонын, телефондарын телефонынан запистанар. Оннатын направление, конечно, ұллағын ордық бұллайды. Бұрыстой Құранық дейен кәлбәкке анализтерін түбігін, өзетін, бұ нефролог бұрасқа көрдірін, бұ дәлші қайдық әмтенерін тұғын үрітін ұғырыппатқына. Етергеділі ұғырыппатын сағардың бұлақ үрітін. Дереңе пәт кіна. Аха, дереңе пәт кіна. Дереңе пәт кіна де. Аха, чөтігір, бұ білу білі құлыстарақтың әнік түмік анализтардағы онына направлениялағы. Аха, түмік анализтардағы өзілағы онына терапевтан, бәйелерін терапевтарыттан направлениялағы кәлектеріні түтіргенік бағалтыралар болады. Сөп, отын қотуе күн бүгін бұ қолыбыра түмсүйгі Төхел бәққеті идеяққа, оны маңық әте ұстудионларға, ұсқолыны бітірәшілерге профориентационы идене қолы бірі хаддаты үлеті барырды. Ол күрдің дегінен бұ бүйір үйрита тұқтан қайтақ түріптенен тақсарын, симптомдарын сұрдатына ада. Сәйінен бұдық интервью берер бір нәр әтәбін. Қыракай оғы детсаттан ағыламыд, олық дұрубияны специальны роктар, тухтар бар булухтарына да ден. Сколага класс частары кепсетей. Ага, класс частары гар. Или хотя бы обыши ден бар бұтта де. Ол оны келдерін беректерін хэпэвті болу хэп. Ого дұрубиятын кірад дағыттын хамай-хамай кехе оғығар хамай надалақ дұрубия бұла дегенден хэп. Ага, оны те осколага лақ келдерін берелдері де олар нағашы болды. Каракай әрдіқтарыттан оға итені біле ұлааттағына Очығыны бұқарсыстаныға, арғаны еу оға, ішіттік, ғыластық таныға. Білін бұлағына әті китайскай әлбақтаныңыз бар болан қырсовқанын ғанжаларды. Ол атта қыргытты. Хатылар көстәдер бұлағы. Осы бені ол бөрі мен ғана барып, ғана көбірек. Оны бары чап жарасыстаны ғанжалар. Оны түбе тұмны хергелдіру жонлар білден бұла Онна те әдәркел бұл сақырда жонлары ме бөрдірі үрдіған сенілдер, олген сладқайы, ағыны, олық диетаны тұтуғыққан әдіпті. Бе бұланы, конечно, ұрық олық
Олох бекелеби сем барынгын, ахам барынгын биде тұраден әбәбет. Тавағалар баққын. Білен балалы дейтіні шүйтік көрек қынады. Бұ имені дұру бері шөй боларығыр. Онын мен әтеметті олох қырқы оғы, қырқы жатсаттан хағылан, олох келдерек қынады те, дұру бері туыны. Оғылар дейбік келдің, оғылары көректе ағар қайда ғайд. Оголоры көрюча агар беге проклиникага бу саңгалы бит непроклиникага мен жокускайга ме кабинет тахпыт кабинет нефролог ден онна ого педиатр нефролог педиатр бар болар оннан келен көрдөрөктөрин син а так буланы бохату Иславна эпитин мен үйүбүн этерге де сүз бирген бу оғыны бейтін тіргеділі бұй ағырғы өрете бітті қанда ақпатық оғынында. Бұ көні өрете бітті. Сол бір алатын өрете бітті. Аға, сол бір алатын өрете бітті. Оны құрдық айылға кәлбіт кейі бейтін көріне істіне жақтақтен қолыбыра әме өрете қанады. Мен қолыбыра үстенін әқпін. Қыра сенім егін аналихығар тұстақ. Крутун уйгел, остолго утрар, калыгыр утрар. Аны туран бу уну элбэхті кейі ехтэх, потому что бүйер қаны сайған тағарыр. Тоқ бар бігіге аяқ бұтығыр оған ұйыстывыт, әмпет, тампут, убут, соқпут, сиебет, ағабыт, аспыт барыта бұ бүйерінен тұқсыр. Хороғын еңеренер, хороғын қалырар холыбырада. Инегінен оғыны бұт культура поведения үйретер біт күрдіға медору үйетін. Қарстанарға өрете қынады. Оның бәртатын қырағастан, оғағастан, оның дұрубе береді олық ұстатын тұқарыды. Білген беге ме олыс қылғыз ұйыққа тоқтан ағық бұт, күнді істәйтшілер бет, көрөтшілер бет, әрігерін қыттығарын бегені кетір көпсеге. Күнді істәйтшілер бет, көрөтшілер бет, чәбдік бері бетін салғы ұйтабыт, оныттым бұл беге түміктүрді өмәқпеп болар, оның ұйтылақ болақ қытын жекітатың әргерің беге істәйтшілер бет, намыну кетәген олар-олар. Аға сәпелге тахара бұт, алло, дұра, ба? Алло, үтеу күніне. Үтеу күніне. Мен үйін тәрі күніне. Оқтан сақыр намығақ болары. Оны мен бұрақтың бұрып берісін. Аға ауяға ахиден үстін. Ен, ол онтан бұл, ама қайта оның бұл өйде. Мақтап. Сахара түхін қалары бітті. Намығақ. Сахара намығақ. Бұ эндокринолог біразға көрдірін әді бігет. Потому что сахара түхер болан, бұ сахарны диабет бір күріңі болан сөп. Тоқ ден тез полоски ден бар, сахары бір-бір келер. Онытын терапевті біраз өретен сөп, қолы бұра бұ тез полоскынан хасырды, тұраттағыны мәрединер, ахан бірін мәрединер, тойски мониторинг бейін кетен көрек қынады. Сөп, онытын беге бұ рекламаға бары қара еңіне өте оғылыр дұру беларын әтен тұрарды ақпыт. Онытын оғылырға бүйірінен ғыджен әрірден түріп бүт кеге қайдақ кене білекті ағай симптомнары. Бұ оғы чағығыр мен тұн педиатр кеге бұғытынан әтем әтем. Тұқты қағы оғы чағыстатық үлжір бұлығына бәйлері күрдөрбекірі әмтір жұныр балдыр. Оғы ғырыды дағыны әмі берілдір. Бұ противовирусный ден, особо антибиотик берер жанар балыр сіпті. Енегінден оғыны олық частатық өлджер болағына бұ бәйті әмтекілен вторичный иммунодефицит ден өскетен сіп. Аны тұран оғы частатық тымныер тоқтын тымныер еден вопрос өбіхәт өскөкті. Ангиналақ болағына, гаймариттақ болағына бұ инфекция бар болыр. Әбіхәт бұ көмейгер, мұндығар олық сұйбұт инфекция бар болағына, бұ инфекция әме бүйірігер, оны сүрегар оқсон сен. Бүйірігер оқыстағаны тұн бұ оға бүйірі гламиралы нефриттен үйірігі көбілуен әме диализға кейірер. Енегінен оға частатық үлджер бұ төріпіттерге тұғын әтемете әбіхәт анализ тұттыры қынады. Бәқтік ангиналыр болағына микроплора анализін із бұ көмейттен, онына мұнуттан. Тоқ, значит, мәне әтергеділі антибиотик әменен бір-бір келімеккері әмтеммекке. Аны тұран бұ
ти етен испитимди холобра уну иерге үретек канада ден. Ого бу бу деннер холобра сок тени хеллер. Тикерде ханар колону тутахаджар болалар, пепсини тутахаджар болалар да холобра бу уга сыган дотас уга сыгана сок холобра да. Аскордук аганар болла ди чайын дагажы у болбата холобра, кофе у болбата. Кылыргыр уну иерге эбихет кеге үренекте онутун бейтин организмын үретекте. Бу уннан сайган тох бар каңгыр барашлагын барыта игинен оңгулдан тахсыр. Тонан булана уну иерге кеге барыта кырдыктан бу сагары сагар битке кылыр үренек канады. Нигенен сайганын сайган тахсыр. Мен эсемире этемеде. Урут билиге жалык бине үлөйлөр булам ди. Онно чай бата хебин, хасыр чай хебин, күнүс чай хебин. Оно үлем ынырык тухтаха деп баңгылы яртақ бұна әп, холым хух, олық туалетка түспеккен. Әлбәк кейі оның құлы қайым барын олырыр. Олық қайымы қанады. Олық біреме бұлан, именно туалетка жи қанады. Тойдықыны бұл бөр хүріға жер болан қалырды. Аныр астанбаққын, ол оны туғын барда бұнылан қалыр. Оны, конечно, темеді бұл тұстағы халығын айымы қанады. Бұл туғы қырқы Этергелы ахы ас бұдан, тон перистақ ас бұдан дуала құрдық дияны бұнам, чем эти тустақ ағалдығы ехтағыр. Тустақ ас оны әккір қаңыр егеріш. Ағар тағар батаға. Аны тұрын бұ өр тұтан, толи таваққа өр тұтан ғырыттағына кене дәуленеті өскір болады. Нағал баққе ғын ғырыр ағаққа. Ихер, ага, и нигдан была она багардындагыны тахарыкка ихканады, онотон эбхет бу водно-солевой баланс ден бар болади, тустагы себекке, нагалбак сахардагы себекке, антурон бу бир өрөтгөр улах улахан содулуу бу сахарны диабет оңурур. Именно каңгар сахарын үрдүк болгону эми бөрүнөн сайганын такарыгар сахарда кан бөрүнөн эргерегер бу улах наждачка курдук бөрү алан бу бөргө фильтрден мынык тох бар эттик бар ол фильтрин и так сахардагы айыслай көрөн херди кынады онту кайнотон улакатан биттегене бу бөр фильтри каңны растыр фильтрационный функцияда сух болар Сөп, жа улус тухалах надлах бай ийдиндерилер информацияны тун истелер бут мен туз бем мело бебер албах арыйны ийттим хеп дер бихага стеч бит кыттар алло алло дараба дараба сте бит аха ийдигин дер мен тухтан бат ан бастан тан суйтарым да мен но мен де бите бу хайын ана сабит кыт бут хеп онна сахарым 5-9 тене тахабат кана ташчак пан 3 часан ван так бутым ола така дайны нормальный ту не нормальный де то ни тахана бит ки тай тахане нормальный дир бит брат не тахане нормальный дир чана мен отин урок кола махалча ван эм бен канна варганы улуска да куракка да о мен бен куракка ватман 5-9 тен хахарым она халичиуны мен ровно нам же 5-9 ола така да норма ду норма ол батак ту кутталак ту кутталак ту Ата бен кайдак туруп тахкын идеого бир аз курду иден кирип турам. Туран нике ха. Бен ата турум нормалдык курдук кына маны ол бир бирасын тахна бет пред диабет психическое состояние денеп кете. Бир раз нормалдык дир сөзүнө ол кулла алама. Аха, түсөп айдын. Сөп аха. 5-9 медаганы нормага кирсер, инегинен кини бу каннык Бу сутка ханык бирэметер туттар бытыттан тулукта. Эптен нигенен мен битиним этиник вопросторга кехини көрбөккө, кехини каханды кеп сеппекке бирас тен следователь. Бигине студенттер гыртак бутуна инеден үрөтүлөрдү. Бирас ырыны билерин тугур следователь болуктак дейт. Кантан кайдак мен ого бираха болорум быгытынан бу чөйсө огону төрөн инене кайдак бирэменне протекайда. Ол инене каста бортап бутун. Ол инене кас оголуна оломбутун. Кайдак барата протекал. Мен онук онтон анализ тамын күнбүгүнгө аңдылы. Историятын барытын анамнез жизни ден болур. Хепте аны комуянган эн следователь курдук. Инеген 5-9 тетекне
не до норма, но в то же время канник беремя тут торбутна. Ну, как бы анальгин тохтурна. И не гнан, конечно, пред диабет тем бар, мин коллега, он как-то сюбелихем, это холобра, ну, как бы согласна деха, да, бо пред диабет тем состояние бар, сахарный диабет, а натуран не диабетическое состояние ден, эми бар, холобра инсулинга, қанын ұстучу болан қалар. Әпті, инегінен бұл кеге мен бұл радионнан диагностық оларым олықта болды өтті ғаныбын. Аға, үшіскөй бірастырғар эндокринологқа көрдірен. Кәтенен көрек қанады. Кәтенен көрек қанады. Анализ тұғары показатели сыйы халты холора патологиеттен или ниже, или выше болағына обязательно бо периодически болыға обращайся гына, но то олны беге инграл роботте холобра бо бюр брахагар кален көрдірі құтын нады демед. Доступны оңыр хаты бұд. Ага. Нелинеға бо көрдірілерігер, бәлерін кәтенелерігер доступны болу демит балыхтария тыбыт райондарынан. Онныка оннаманны билген бу айна нигерде жон болуунде араҗаннан истеннер телевидениянын көрөннөр кыдыктана бу биһи бир бүгүн көдөрүн жок бүтүн нада бит бу манны олох улхан болгон таалык бүтүн нада биттен ким бир истерсең эрер жон элбек болох тактар онна багар бу тулур терилтага эми кыттыгыктырын багары жон баалдары болу де анан же аха чөйбайтык этер катна бар гыты кайта кайны кидир бил сыяктырын хөбү бар ханды кери терилтелер эгени ити истиктырын баралдары болу бытта бие тулур терилтебитен офис бытын офистен аттыбыт Тургенева 10 2 этажка сүрбө бехис коско аренеребит аха отун бу манна ме именно мустар хирбит. Каннара мустар мыт, кепсите мыт, дискуссияла мыт. Кей мустар хирдах болох тах блади. Онон анскы ика открытие бут болуға. Хэп, ото ванна бу симбир связь-связьтен кейкейттен, симбир манна сахайрегер барабеевептен билсер жанымычи. Мен бу диалиска бир ырхақтырынан үлелер бол бұптаны ета диалиска үлелебен қолыр бир ырхақтырынан занимайсығыны бұн. Детек біне, химбир бұ кемере білер кейте, химбир бир ырхақ бол бұлар интригенеден онлык. Енегінан болдағана, Тергезлы бу Хатуя Светлана председатель беги телеграм канал агных пыт оттон тох ватсап канал ахпыт телеграм канал агных пыт он оттон сайт тарине метол сайптыр кирен көрө хутун син бол брен информационный живет поэтому ну просто ребята просто ребята принцип сеп он Хатуя тон жонго хергегаде бу бе дробуятын кетене кол брен бен дробуяган биле кенники урахачынгын манны бу хаятаган дигырдан ди тибен этаган ди онтон онтон ди хиджип ди мантум эмис кетебен хайты ди он тохтен этемете геологор андробия ден хамай главный олох эрдетте бартын көрүнө жыканада анализдер басты берен би тойду бутугар бор басқа анализ беребитсе атын дойдулар кетте хала токка же катчага берпепе барта басқа тиеңит просто анализ эре бере хатын нада чинчен шүйдү көддөрүн жок канада бир ырыта ген хүрдах мен хана барып кини канны кара мөттүр береметигер таккан келер анализ кохагына хеп онны биле хаңа мөттөнөрөгөр үшүгөйтте шүгөйден нар көддөрөр хеп онны улуга тагай бекке кырды тухутарыга жер болду бу сахартан эме барар ага, туста халыктан диетаны чүтү көрүнүп канада. Диета, диета, кыжык бууну ээ берине канада. У дени бенар үттек чайча, коюу чайча истейс болуп деп та, кылдыгыр ууну ээ берине канада. Хамы шегети канды кимде бортук мата, торут пропаганда вот ина каркы боложе, эне информация каркы, аны бу информацияга олог дробиятын чукка бары көрүнүн. Бүрттен хамай-хамай тұтуғы бар бұд барда тұтулар бұлда аде. Олық ғыджыман бары көрдірінен. Манна ровына береге істәрчі біт сұрүй бүді. Мен балтым дұрубай хеджаны міскі ғылджі біт аде біт. Сұхой бұп бұд аға идеализник. Волскай қоракка мтені сылджар. Операциялі нехтай ғочарадың кәті ғыджар де біт. Оны әдір-әдір де бәкка қоған ғыры біт. Тұғыттон ғылджалары де біт. Әтені қоған ғырғы ғылар. Ғылар бат ғылджыбат тұғыттан дұрубай кейі тұғу хиқтағы қайдақтың ықтағы ден. Бұттын әлбәқ істәтчі көрәтчі манны кен бір информацияны құрып істен бағарар. Оныттың маңны келін кепсерге толу надала, туғала.
Бо диспансеризация хельжанген биен анализ тарген биен тиен келенген кайдахтары денен тригерген холоратуары уларилах палана узига кордурен терапевтка хельжан да холобра он оттон давланилахтар давланиларын эмин крутун иехтерин надо бир күн хеллери кис күн испеттері чоғын эмие тухалават эм сахарны диабет тахтар диета ден тылтан кихеллер гейлер курдук атылар диетаган тутус детекны жонылыматтар хоқтуға ағырген сирген көрінен көрінен тергетілі эпихет ұстаға дем бұта бұ консерваннақ астарбалар именно консервантен тұқтек қағы бұ ағы ұғынлық білем сұруға тақсыватын дейіндер олық әлбі химической элементлері әбелдер дейсікі енегінен бұлағына бұ барыда бүйірге оқсыр енегінен себегеттен себеге ағылық ағыр беге дойдып тұр оның тоқтақпыт возможность тақпыт енегінен себегеттен себеге ағын оның түні самай главная темеде үсті бірде оны ек қанады бәйіні қарыстан айқан ұяғыны көріне әрде қанады бігет бұл ұлақан ұяғын нақ болаққына әме дұру бияғар ұлақан ұқсулақ сүрекқар, бүргер, бүргер бұл главный органдар ұлақан ұқсулақ болар сөп марфаник ағаны онына құту екелен ұлды табықтығар барға мақтал болуын оны тұн құтыру кемінен бұл білу білік ұлыстыры оны елінен ұлыстыры кәріме арылары тұрары біт оның жа бұл тұн сеті хилақ болуын оны тұқыру тұндағыны әтенге жоңы үйтеу көмі болағы жүргіттер бағарабын күрсі қадер.